Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah, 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 astagfirullahaladzim, astagfirullah, tolong astagfirullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Puting beliung menerjang kawasan Kampung Bendungan Kalipusah dan mencapai ke Daung. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Masih terjadi salah. Dan menghancurkan atap-atap asbes dari rumah. Sekitar ada 3 rumah. Atap-atapnya pun hancur. Oh iya, sama itu sama yang kontrakan yang nggak kepake itu yang kosong banyak yang rusak habis enggak. Banyak ya. Oh, Ketimpa balok dia ketimpa balok dari Pak Ustadudin. oh, dia kena asbesnya itu. Ini ngapain? Asbesnya kena nggak? Hancur 10 lembar. Waduh. Apa habis? Ya, mak. Di atas semua disapu. Sama di bawahnya tuh warung yang gua makan yang kosong itu. Pabrik tahu habis. Terajang angin, pade, sayat no, kena. Banyak yang kena sini di pasar ini mah. Pasar Gerahama kena semua. Pasar ini kena banyak ya? Iya banyak yang kena. Sama kebagian namanya rata. Tapi emang anginnya sampai menggulak gitu ya, Be? Ya, iya angin dari bawah ngantem atas itu. Oh, iya. Gua kumpul di sini semua nih. Kumpul sini semua, Be? Ya iya. Pada duduk. Tolong. Gimana Pak keadaan saat ini? Ulang tuh. Di pas angin saat ini apa ini yang dimaksud? maksud pas anginnya banyak kayak gini, gimana keadaan tempat lain Pak? Kita jangan panik, tetap tenang, ya tetap kita berdoa dan mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar semuanya kita selamat, ya tidak ada kena musibah, ya baik dari segi apapun. Oleh karenanya saya himbau kepada seluruh warga masyarakat Kampung Bendungan tetap dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, karena apapun itu bentuknya, kalau sudah kita dekatkan diri kepada Tuhan, kita jangan takut dengan yang namanya kematian. Amin. Amin. Aduh, banyak banget Pak, banyak Pak. Terima kasih Pak, terima kasih Pak. Entah,